Hoy me he levantado solo en la Galaxy House, aquí me veis. Me he levantado con buen pie porque empezamos cayéndonos, la verdad. Aquí ya nos dirigimos a la cocina, nos tiramos un poco de los truquitos que hemos aprendido y se los enseñamos a nuestro perro. Ponemos una lavadora, que ya hacía falta, la verdad, aquí ya la sacamos y nos tiramos un poquito más de giro, parezco turbo. Seguimos practicando para nuestro concurso de baile, sí que es verdad que Río ya no hacía por la labor. Aquí ya nos ponemos a poner las cosas para la comida. No estoy orgulloso de esta comida porque son patatas con nuggets, pero la verdad que lo siento mucho porque estaba solo. Aquí ya nos vamos a duchar, nos preparamos todo, ponemos el sillín para no caernos y esto no se puede ver, pillín, ¿qué te esperabas? Aquí de repente vuelve a sonar el sonido de ayer. Tiene que haber algún bicho enganchado, tío, ahí, porque es que no puede ser que haga eso. O sea, no es normal. Voy a averiguar qué es ese sonido. ¿Eso es una lagartija, bro?